Ministériu Saúde seidauk simu informasaun kona-ba falta de ambulánsia iha postu administrativu Laga, munisípiu Baucau. Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral hato'o asuntu ne'e liga ho preokupasaun husi sosiedade sivíl kona-ba menus ambulánsia iha postu Laga, no pasiente tula de'it ho karreta keri hodi transfere ba ospitál. Situasaun ne'e akontese iha postu administrativu Laga, munisípiu Baucau, iha semana kotuk liubá. Pasiente iha área ne'ebé depende, ita haree ba Laga situasaun oinsá. Ne'e ka lae, loloos sosiedade sivíl apoiu ba iha situasaun sira hanesan ne'e. Tanba normalmente se ita haree iha área ida ne'ebé, no sira data, sira ohin, ami Konsellu Ministru sira simu informasaun katak iha parte ne'ebá akontese Laga ne'e. Karik rua, orsida mak ha'u iha relatóriu mas informasaun. Manutensaun halo hela, ita halo manutensaun ba karreta multifunsaun, ba iha ambulánsia ita halo hela. Tapi agora ita fó fila fali ba iha responsabilidade ba iha motorista ne'e rasik. Tanba depois akontese, ita akompaña iha tempu momentu iha tinan ida-ne'e, ou tinan kotuk. Ita haree kondisaun ne'ebé maka mai husi motorista rasik ne'ebé mak la iha responsavel, entaun bele akontese ida-ne'e. Maibé ita mós labele duni, ita agradese tanba durante ne'e sira mós esforsu maka'as hodi salva ba iha ita-nia pasiente sira. Ita haree ba situasaun ne'e, ha'u hanoin sei dalan ne'ebé mak iha, ha'u aponta, depois ha'u sei informa ba ita-boot, mas lae, diretór balu sei informa ba ita-boot saida mak akontese iha Laga ne'e. Aleinde ne'e, iha mós pasiente ida ne'ebé sofre moras fuan husi munisípiu Lautém hodi lori ba halo tratamentu iha HOREX Baucau. Maibé tanba problema ai-moruk, sira transfere nia mai iha Hospital Nasionál Guido Valadares no hakotu iis. Ministra rasik seidauk simu relatóriu ruma husi Hospital Nasionál, no governante ne'e informa la'ós la iha ai-moruk, maibé karik tratamentu ba pasiente mak tarde hodi kauza ba pasiente ne'e mate. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.